Nunatsinnut uteqqissaagut, tassa qitilluni isiginnaagassaq The Borderimik taaguutilik, tassa killissamut misileraanermut tunngassuteqartoq Katuami nalunaaqutaq arfineq-marlunniit maannakkorpiaq takutinneqaleruttorpoq. Suleqaterput Piki B. Kleist maannakkut Katuamiippoq. Piki, naatsorsuutigaara maannakkut qittannersuaqaleruttussasoq. Imaluunniit susoqarpa? Tassa massakkut oqaluttuarisinnaavoq qitilluni isiginnaagassiaq qamani Katuap inersuaani maanna aallarteruttormat. Aaqqissuisut nuannaarutigalugu oqaatigaat inuit 200 sinneqartut isiginnaariarsimammata, tamannalu nuannaarutigineqarpoq. Tassa oqaluttuarisinnaavarput isiginnaagassiaq The Border siullerpaamik nunatsinni takutinneqaqqaarmat. Ataguli isiginnaagassiaq tigulaariffigilaariartigu. Isiginnaartitsinermi pineqartut tassaapput angut arnarlu suleqatigiit. Akunnerminni ataqqeqatigiinneqaraluartoq sakkortuumik aporaaffeqarput. Misigissutsitigullu pinngitsoorsinnaanatik paasivaat. Inooqatigiinnerlu nunat marluk aporaannerinik assingusinnaasoq unnuk manna takutitsinermi isiginnaartunit paasilertorneqarsinnaassaaq. Katuamiillu tassa Aputsiaq Biilmann aamma Marius Petersen maani nikkorfaqatigaakka. Aputsiaq Biilmann, GU-minngaanneerputit, isiginnaariarnissat soormita soqutigiviuk? Ilinniartitsissut piumasaqaatigigamiuk isiginnaariassagipput. GU-mi studieretningimiikkatta imaattumik kreativ studieretning. Taava draamartaratta isiginnaarialerparput massakkut. Arlaatigut aamma sungiusarfiit atorsinnaassuisiuk? Una pineruaa inissitsiterneri qanormaa. Lys og qulliit. Qulliit. Isiginnaagassiaq. Timing. Tamakkua pinerullugit maluginiaqquatik. Marius Petersen, illit aamma peqataavutit. GU-mi ukiup aappassaani ilinniartuuvutit draamartarlusilu. Ilinnut qanoq pingaaruteqartigiva isiginnaariarnissaq? Isiginnaartitsisarneq pillugu ilinniassaguma. Aamma pingaaruteqartippara ilinniartitsisutta sungiusarsimagamigit taqqamaniittut. Taava pingaaruteqartippara qanoq sungiusaallaqqittiginersoq taavalu atorluarsinnaassuara siunissami. Qanoq ilinniaqqinnissannut atorluarsinnaaviuk? Ja, suu. Imarisaatigut qanoq rigivisiuk? Suna? Isiginnaagassiaq imarisaa, qanoq rigaasi? Imarisaa, suli takunnginnatsigu. Okay, tassa suli isinngilasi. Kisianni imaat, ilinniarnissinnut atatillugu taamatut aaqqissuussisoqarnera qanoq isumaqarfigaasiuk? Torragivara. Aamma atuarfimmi tiimeqarnitta nalaani aamma atorluarsinnaassuarput. Qanoq ingerlariaaseqarnersut, suna pingaaruteqarnersoq isiginnaartitsinermi. Aputsiaq, illimmi iluaqutigilluassuiuk? Neriuppunga. Aamma isiginnaagassiaq, isiginnaartitsinerup silarsuaa nuannarisuullugu aamma soqutiginnippunga sukkut tamaat. Tassa maani toqqaannarnissaq peqataagassi qujanarujussuaq, isiginnaariarluarisi. Qujanaq. Maanngaanniillu oqaluttuarisinnaavarput qilanaartuutigalugu isiginnaagassiaq ataasinngorpat Sisimiuni Taseralimmi takutinneqassammat. Maanngaanniit qujavugut. Uaguttaaq Pikki P. Kleist qutsavigaarput. Ima uangaassaarooq uaguttaaq Pikki P. Kleist toqqaannartumik Katuamiit taamatut paasissutissimmat qutsavigaarput.